El sol se hundía en el Guadalquivir como una herida abierta, tiñendo de sangre el agua perezosa que lamía los muelles de Sevilla. Te amo, Raúl. Desde el primer día que vi tus manos dibujar el futuro en un papel arrugado. Le susurré, mi voz rompiéndose como un azulejo bajo el tacón de una bailaora. Y entonces, en ese instante eterno, sus ojos, esos ojos que había soñado en noches de insomnio, se nublaron no de pasión, sino de un terror que me heló la sangre. No soy quien crees, Alejandro. Soy Julián. Mi nombre es Alejandro. Y Sevilla siempre ha sido mi laberinto. Un enredo de callejones donde el eco de las guitarras flamencas me ha perseguido desde niño. Nací en el barrio de Triana, entre el olor a azahar y el humo de las freidoras de churros. Hijo de un carpintero que tallaba cruces para las procesiones de Semana Santa y de una madre que vendía naranjas en el mercado. Sus manos agrietadas como la tierra reseca de Andalucía. Crecí ocultando mi secreto. Ese fuego que ardía en mi pecho por los chicos de mi edad. Mientras el mundo a mi alrededor rezaba por vírgenes y santos que no entendían el latido de un corazón dividido. En Sevilla. Amar como yo amo es como bailar un soleá en una plaza vacía, hermoso. Pero siempre al borde del escándalo. Raúl entró en mi vida como un rayo de luz filtrándose por las celosías de la catedral. Lo conocí hace 2 años. En una de esas tardes de feria de abril donde el aire vibra con el taconeo y las risas ebrias. Yo trabajaba entonces como aprendiz en un taller de restauración de azulejos en el Alcázar. Un lugar donde el tiempo se detiene entre mosaicos moriscos y secretos susurrados por las paredes. Él era el arquitecto contratado para el proyecto de rehabilitación de la antigua Casa de Pilatos. Un hombre de 32 años con el cabello negro azabache peinado hacia atrás. Ojos verdes como los olivos de Córdoba y una sonrisa que podía derretir el plomo de las cañerías romanas. Vestía siempre con camisas de lino blanco arremangadas, mostrando antebrazos fuertes marcados por venas que serpenteaban como los ríos de la Alpujarra. Hablaba con esa cadencia sevillana, arrastrando las eses como un suspiro. Y cuando reía, parecía que el mismísimo Guadalquivir se unía a él. Al principio, era solo admiración profesional. Yo le entregaba los bocetos de los azulejos restaurados. Y él los estudiaba con una intensidad que me hacía temblar las rodillas. Eres un artista, Alejandro, me decía. Su voz grave rozando mi nombre como una caricia prohibida. Pero pronto, las miradas se prolongaron. Una noche, después de una jornada agotadora bajo el sol implacable, nos quedamos solos en el jardín de la casa de Pilatos. Las bugambillas trepaban por los muros. Y el aroma de las rosas nos envolvía como un velo. Él se sentó en un banco de piedra. ¿Exhausto? Y yo, sin pensarlo, le ofrecí un cigarro. Fumamos en silencio. El humo danzando entre nosotros como fantasmas. Sevilla te come vivo si no la amas con todo el alma, murmuró él, exhalando hacia las estrellas. Yo la amo con todo lo que soy, respondí. Y en ese momento, sentí que mis palabras traicionaban el abismo que guardaba en mí. Desde entonces, el deseo creció como la hiedra en las tapias del barrio. Lo veía en cada reunión, como sus dedos trazaban líneas en los planos, imaginando cúpulas y arcos que yo quería que me envolvieran. Soñaba con él en las noches calurosas, cuando el bochorno de Sevilla me ahogaba en mi cuarto diminuto. Me imaginaba confesándole todo, besándolo bajo la lluvia de abril que lava las culpas de la ciudad. Pero el miedo era un látigo, mi familia, devota hasta la médula. Me habría repudiado, mis amigos, con sus chistes machistas en las tabernas. Me habrían convertido en el hazmerreír de Triana. ¿Y Raúl? ¿Qué sabía de él? Nunca lo vi con una mujer en los brazos.
Pero en Sevilla, los hombres como nosotros aprenden a disfrazar el hambre con sonrisas. Pasaron meses de tortuosa contención. Colaborábamos en el proyecto. Y cada roce accidental, su mano en mi hombro al aprobar un diseño. Mi aliento cerca de su cuello al medir un panel, era una descarga eléctrica. Una vez, durante la restauración de un friso en la capilla, nos quedamos atrapados en un andamio por una tormenta repentina. La lluvia azotaba los tejados de teja roja. Y el trueno retumbaba como el tambor de una saeta. Apretados en ese espacio angosto, nuestros cuerpos se rozaron inevitablemente. Sentí el calor de su pecho contra el mío. Su aliento en mi oreja: no te muevas, Alejandro. Esto es lo más cerca que estaremos del cielo hoy. Mi corazón martilleaba como un yunque. Quise girarme, besarlo hasta que el mundo se disolviera. Pero el miedo me paralizó. Cuando la lluvia cesó, nos separamos como si nada. Pero su mirada, esa mirada me perseguiría por semanas. El proyecto avanzaba. Y con él, mi obsesión. Empecé a seguirlo en secreto, lo veía salir del taller hacia las tabernas de la Alameda, donde bebía manzanilla solo, con un libro de Lorca en la mano. Una noche, lo vi en un espectáculo de flamenco en Los Gallos, hipnotizado por una bailaora que giraba como un torbellino de pasión contenida. Me senté en las sombras, observándolo, deseando ser esa danza que lo cautivaba. Al final de la noche, cuando la multitud se dispersó, me acerqué. El duende de Sevilla te ha tocado esta vez, le dije, tratando de sonar casual. Él sonrió. Esa sonrisa que me desarmaba, o quizás eres tú quien lo trae. Alejandro. Caminamos juntos por las calles empedradas. El eco de nuestros pasos mezclándose con el lejano lamento de un cantejondo. Hablamos de arquitectura. De cómo las catedrales guardan pecados en sus grietas. Y por un instante, creí que él sentía lo mismo. Pero al despedirnos en la Puerta de la Carne, con el río murmurando a lo lejos, solo me dio una palmada en el hombro. Buenas noches, amigo. Amigo. Esa palabra era un puñal. En las semanas siguientes, el tormento se intensificó. Mi madre notó mi palidez, mi ausencia en las misas dominicales. ¿Estás enamorado, hijo?, me dijo una mañana, mientras pelaba patatas en la cocina. De una chica. Espero. Asentí, mintiendo con la facilidad de quien ha practicado el arte de la doble vida. Pero por dentro, me desangraba. Decidí que no podía seguir así. Tenía que confesarle. Arriesgarlo todo en una ciudad que adora los dramas como los toros en la maestranza. Elegí el atardecer del 15 de agosto. La Virgen de la Asunción. Cuando Sevilla exhala un suspiro colectivo de fiesta y olvido. El Guadalquivir ardía en tonos cobrizos. Y las campanas de la Giralda tañían como un corazón acelerado. Lo invité a caminar por la ribera, pretextando discutir un detalle final del proyecto. Mi pulso era un tambor de flamenco desbocado. Cuando llegamos a un rincón apartado, bajo los sauces que se inclinan como confidentes, me detuve. Él se giró, curioso. Alejandro. ¿Qué pasa? Pareces un fantasma. Respiré hondo. El aire cargado de sal y jazmín. Raúl. Hay algo que debo decirte. Algo que me ha estado matando por dentro. Mis palabras tropezaron. Pero seguí: te amo. No como a un amigo. No como a un compañero de trabajo. Te amo con el alma entera.
Como se ama en los poemas de Becker. Con esa locura que quema. He soñado contigo cada noche. He trazado tu rostro en cada azulejo que he restaurado. Si me rechazas, lo entenderé. Pero no podía guardarlo más. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el chapoteo del agua contra las piedras. Su rostro palideció. Y por un segundo, creí ver lágrimas en esos ojos verdes. Pero entonces, su voz. Temblorosa, Alejandro. Dios mío. No soy Raúl. Soy Julián. El mundo se derrumbó bajo mis pies como un puente romano traicionado por el tiempo. Julián. El nombre resonó en mi mente como un eco maligno. ¿Cómo era posible? Miré su rostro, idéntico. Gemelo, y el horror me invadió. Julián no era un extraño. Julián era el hermano de Raúl. Sí. Pero también el chico que, 10 años atrás, había destrozado mi juventud en un escándalo que aún sangraba en las sombras de Triana. Retrocedamos a esa noche fatídica de mi adolescencia. Cuando Sevilla era un horno de secretos y yo, un muchacho de 17 años con el corazón a flor de piel. Era el verano del 2015. Y la ciudad bullía con la feria del caballo. Luces de farolillos y el relincho de potros en las casetas. Yo salía por primera vez del capullo familiar. Explorando las noches con un grupo de amigos del barrio, chavales ruidosos que bebían rebujito y coqueteaban con las sevillanas en sus volantes coloridos. Entre ellos estaba Mateo. Mi primer amor no confesado, un chico de ojos castaños y risa contagiosa. Que jugaba al fútbol en el equipo local y soñaba con ser torero. Una noche. En la caseta de la familia de Mateo. El aire estaba cargado de vino y sudor. Bailamos. Reímos. Y en un arrebato de juventud ebria. Lo besé detrás de una tienda de campaña improvisada. Fue un beso torpe. Desesperado. El primero que robaba en la oscuridad. Él respondió al principio. Sus manos en mi cintura. Pero luego se apartó. Aterrorizado. ¿Estás loco? Alejandro. ¿Qué coño haces? Siseó. Y antes de que pudiera explicar, huyó hacia la multitud. Al día siguiente, el infierno se desató. Mateo, presionado por sus amigos machistas, lo contó todo. No como un secreto compartido, sino como una afrenta. Alejandro el maricón intentó propasarse conmigo. Se jactó en el bar del barrio. Y la noticia corrió como pólvora en un polvorín. Mi familia lo supo esa misma tarde, mi padre. Con los puños cerrados. Me gritó que era una vergüenza para los suyos, mi madre lloró rezando a la Macarena por mi alma perdida. Pero lo peor vino de Julián. Julián era el mejor amigo de Mateo. Un chico de mi edad con el mismo cabello negro y ojos verdes que ahora me miraban desde el rostro de quien creía ser Raúl. Alto. Atlético. Con una cicatriz fina en la ceja izquierda de una caída en bicicleta. Era el cabecilla informal del grupo. El que organizaba las broncas y defendía el honor de los suyos con puños rápidos. Cuando oyó el rumor, no dudó. Me esperó a la salida del instituto. Flanqueado por 2 compinches. Y me acorraló contra la pared de un callejón cerca del puente de Triana. Eres uno de esos. ¿Verdad? Un jodido invertido. Escupió. Su aliento a chicle de menta y rabia. Intenté negarlo. Balbuceando excusas. Pero él no escuchaba. Me golpeó en el estómago. Un puñetazo seco que me dobló en 2. No vuelvas a acercarte a Mateo. ¿O te mato? Sus amigos rieron. Y yo.
vomitando bilis en el suelo. Juré odiarlo por siempre. Aquella paliza no solo me rompió las costillas, me rompió la fe en el amor. En la lealtad de Sevilla. Me convertí en un fantasma, evité las fiestas. Me encerré en libros y dibujos. Y juré no volver a exponer mi corazón. Años después. Cuando conocí a Raúl en el Alcázar. Ignoraba esa conexión. Nunca mencionó un hermano, su apellido. Morales. Era común en Andalucía. Y los gemelos idénticos son un truco del destino que Sevilla adora en sus sainetes. Pero ahora. Frente al río. Con el sol muriendo a nuestras espaldas. La verdad me golpeaba como una saeta en el pecho. Julián, el agresor de mi juventud, había sido Raúl todo este tiempo. O al menos. Mi mente confundida lo había transformado en él. ¿Qué demonios estás diciendo? Balbuceé. Retrocediendo hasta que mis talones rozaron el agua. Mi voz era un hilo. Ahogada en incredulidad. Él, Julián, extendió una mano. Suplicante. Por favor. Escúchame. Raúl y yo somos gemelos idénticos. Nacimos en Córdoba. Pero crecimos aquí. Él es arquitecto. Sí. Pero. Ha estado ausente por trabajo en Madrid estos meses. Yo vine a cubrirlo en el proyecto. Por un favor familiar. Nadie lo sabe. Ni siquiera el equipo. Usamos el mismo nombre en los documentos para evitar confusiones administrativas. Pero tú. Dios. Alejandro. Lo que sientes por él. Yo lo vi en tus ojos desde el principio. La bilis subió a mi garganta. ¿Un favor familiar? ¿Cubrirlo como si fueran piezas intercambiables en un tablero de ajedrez? Recordé cada roce. Cada mirada, el andamio bajo la lluvia. El cigarro en el jardín. La sonrisa en el flamenco. Todo había sido una ilusión. Un engaño orquestado por el destino cruel. Mentira. Tú no eres él. Eres el monstruo que me destrozó la vida. Grité. Las lágrimas quemándome las mejillas. La gente en la ribera nos miró. Curiosos. Pero en Sevilla. Los dramas son tan comunes como el azahar en primavera, nadie interviene. Julián palideció aún más. Su rostro, ese rostro idéntico, contorsionado en agonía. Alejandro. Lo que hice fue horrible. Era un crío estúpido. Criado en la testosterona de los bares y las bravatas. Temía lo que no entendía. Temía ser como tú. Pero he cambiado. Dios. ¿Cuánto he cambiado? Cuando Raúl me contó del proyecto y de ti, de tu talento. De tu sensibilidad, insistí en ayudarlo. Y entonces te vi. Y recordé. Recordé todo. Y me odié más que nunca. Sus palabras eran un torrente. Pero yo no podía absorberlas. El odio y el amor se enredaban en mi pecho como las raíces de un olivo centenario. ¿Raúl te habló de mí? ¿Sabía él? ¿De esto? Julián asintió. Bajando la vista al suelo empedrado. Me dijo que eras especial. Que tu forma de ver el arte lo inspiraba. No le conté lo nuestro, lo de entonces, porque me avergüenzo. Pero cuando te vi, quise redimirme. Intenté ser amable. Ser el hermano que él es. Pero fallé. ¿Y ahora? ¿Esto? Tu confesión. Me ha destrozado. Porque si las cosas fueran diferentes. Yo. No terminó la frase. El viento del río nos envolvió. Llevando el eco de una guitarra lejana. Me giré y corrí.
Mis pies chapoteando en el barro de la orilla. Dejando atrás a ese fantasma de dos caras. Corrí por el puente de Isabel II. Donde las luces de la Torre del Oro parpadeaban como ojos acusadores. Y no paré hasta llegar a mi casa en Triana. Me encerré en mi habitación. El mismo cuarto donde había llorado por Mateo y por Julián. Y me derrumbé en la cama. La noche se cerró sobre Sevilla como una capa negra. Y con ella. Un torbellino de preguntas. ¿Quién era el verdadero Raúl? ¿Sabía el de mi secreto? ¿O era Julián quien había avivado la llama con sus imposturas? Los días siguientes fueron un purgatorio. No volví al taller, alegué una enfermedad. Pero el teléfono no paraba de sonar con mensajes de Julián. Por favor. Déjame explicarte todo. Raúl regresa mañana. Ven al Alcázar. Los ignoré. Ahogándome en vino tinto y recuerdos. Mi mente reconstruía cada encuentro, ¿era la ternura de Raúl un eco de la culpa de Julián? ¿O había algo real en esa conexión? Una noche. Ebrio en una taberna de la calle Betis. Llamé a mi viejo amigo Paco. El único que conocía mi verdad. Hermano. He amado a un espejismo. Le confesé entre sollozos. Él. Con su voz ronca de fumador. Me dijo, en Sevilla. Los espejismos son los que más queman. Pero también los que revelan la verdad. Al amanecer del tercer día. Una carta llegó bajo mi puerta. La letra era elegante. Como los planos de un arquitecto, la de Raúl. Alejandro. Mi hermano me ha contado todo. No sé cómo empezar a pedirte perdón. Ni por él ni por lo que sientes. Pero necesito verte. Hay más en esta historia de lo que imaginas. Con cariño. Raúl. Mi corazón. Ese traidor. Latió con fuerza. ¿Perdón? ¿Cariño? En una ciudad de pasiones y traiciones. ¿Podía haber redención? Decidí ir. El Alcázar me esperaba como un laberinto de ensueño. Sus patios llenos de naranjos susurrando promesas. Llegué al mediodía. El sol filtrándose por las arcadas mudéjares. Julián estaba allí. Solo. Junto al estanque de los patos. Se ha retrasado el tren. Murmuró. Sin mirarme. Pero vendrá. Nos sentamos en un banco de mármol. El silencio pesado como el incienso de una procesión. Finalmente. Habló, lo que te hice fue imperdonable. Después de aquello. Me alisté en la mili. Lejos de Sevilla. Allí. En el cuartel de ronda. Conocí a un chico. Como tú. Me enamoré. Alejandro. Perdí la virginidad con él en una noche de guardia. Bajo las estrellas de la sierra. Y entonces entendí el infierno que te causé. Sus palabras me helaron. Julián. ¿Gay? ¿El verdugo convertido en víctima de su propio prejuicio? Entonces, ¿por qué fingir ser Raúl? ¿Por qué torturarme con esa ilusión? Lágrimas rodaron por sus mejillas. Surcando ese rostro que tanto amaba y odiaba. Porque quería verte de nuevo. Redimirme. ¿Y por qué? Porque en ti vi lo que yo anhelo. Amor verdadero. No esta farsa que vivimos los dos. En ese momento. Oí pasos. Raúl apareció al final del patio. Idéntico a su hermano. Pero con una bufanda al cuello que lo delataba como el viajero. Sus ojos se clavaron en mí. Y en ellos no había culpa. Sino una tristeza profunda. Alejandro. Dijo. Su voz un eco del río. Julián me lo ha contado todo.
Incluyendo lo de hace 10 años. Y lo que siente por ti. No es solo culpa. El mundo se inclinó. ¿Qué? ¿Ambos? El triángulo se cerraba. Afilado como una daga sevillana. Raúl se acercó con pasos medidos. Como si temiera romper el frágil equilibrio del patio. El sol jugaba en las hojas de los naranjos, proyectando sombras danzantes que parecían burlarse de nuestra confusión. Se sentó entre Julián y yo. Su presencia un puente, o una grieta, entre el pasado y el presente. He sabido de tu admiración por mí desde hace semanas. Confesó. Su mirada fija en la mía. Julián me lo dijo al principio. Cuando asumió mi rol. Pensé en decírtelo todo. Pero el proyecto era crucial. Y no quería complicaciones. Y luego, viéndote trabajar, entendí por qué él insistía tanto en ayudarme. No era solo un favor fraternal. Julián bajó la cabeza. Sus manos temblando sobre las rodillas. Raúl y yo hemos compartido todo desde niños, ropa. Amigos. Incluso sueños. Pero el amor. Eso lo guardamos en secreto. Somos gemelos. Pero cada uno con su propio fuego. El mío ardió tarde. Después de herirte. El suyo. Bueno. Él siempre lo supo. Raúl asintió. Su expresión una máscara de vulnerabilidad que hacía eco en las fachadas renacentistas a nuestro alrededor. Me enamoré de un compañero de universidad en Madrid. Fue discreto. Apasionado. Pero terminó mal, celos. Infidelidades. Volví a Sevilla herido. Y cuando Julián propuso cambiar roles, acepté. No imaginaba que esto, tú, complicaría todo. Escuchaba. Aturdido. Mientras las piezas encajaban como azulejos en un zótili. El engaño no era solo de Julián, era un pacto entre hermanos. Un lazo de sangre que ocultaba sus verdades más íntimas. En Sevilla, donde las familias son castillos inexpugnables. Confesar ser gay es como desafiar a los toros en la plaza, heroico. Pero a menudo fatal. ¿Y yo qué soy en esto? ¿Un peón en vuestro juego de espejos? Exploté. Mi voz resonando en el patio vacío. Lágrimas de rabia y traición me nublaron la vista. Os odio a los dos. Por mentirme. Por revivir mi dolor. Salid de mi vida. Me levanté bruscamente. Derribando una rama de naranjo que crujió como un hueso roto. Corrí hacia la salida del alcázar. El laberinto de setos cerrándose a mi alrededor como las paredes de mi propia prisión emocional. Detrás. Oí sus voces, Alejandro. Espera. Pero no paré. Salí a las calles bulliciosas de Santa Cruz, donde turistas posaban ante las casitas blancas y vendedores ambulantes ofrecían abanicos pintados. Me perdí en el barrio judío, jadeando contra una pared cubierta de hiedra. El corazón latiéndome como un tambor de bulería. Esa noche, solo en mi cuarto, el insomnio me devoró. Recordé las palabras de mi abuela. Una mujer de Triana que había visto demasiadas pasiones truncadas. El amor en Andalucía es como el flamenco. Duele. Pero te hace vivo. ¿Vivo? Me sentía muerto. Traicionado por el destino que me había dado dos hombres idénticos pero opuestos, uno verdugo redimido. El otro soñado amante. Al alba. Una decisión se cristalizó, confrontarlos. No por perdón, sino por cierre. Les envié un mensaje, Plaza de España. Mediodía. No más mentiras. La Plaza de España era un teatro al aire libre.
con sus puentes de azulejos andaluces y el canal donde los remeros surcaban aguas serenas. Llegué temprano, sentándome en el banco frente al escudo de Sevilla. El aire perfumado de rosas y humedad. Ellos aparecieron juntos. De la mano, un gesto sutil, pero revolucionario en esta ciudad de crucifijos. Se sentaron a mi lado. Y Raúl habló primero: Alejandro. No jugamos contigo. Julián y yo somos más que hermanos. Compartimos todo. ¿Incluido esto? Extendió la mano, revelando un anillo idéntico en el dedo de Julián, un símbolo de unión. No solo fraternal. El shock me dejó mudo. ¿Amantes? ¿Gemelos en todos los sentidos? En la cultura sevillana, donde el honor familiar es sagrado. Esto era un tabú doble: incesto velado, homosexualidad asumida. Nos enamoramos hace años, continuó Julián, su voz quebrada. En la universidad. Durante una visita. Fue confuso al principio. Pecaminoso. Pero el amor no pregunta permisos. Lo ocultamos. Fingimos ser solo hermanos para el mundo. Cuando te vi, Alejandro, fue como un espejo de nosotros, puro. ¿Valiente? Quise protegerte. Pero te herí de nuevo. Raúl tomó mi mano. Su tacto cálido como el sol de mediodía. Y yo, al oír de ti por Julián, sentí celos. Celos de un fantasma que él había creado. Pero también atracción. Por tu arte. Por tu fuego. Queríamos incluirte. Pero el miedo nos paralizó. Sevilla nos juzgaría. Nos destrozaría. Las lágrimas fluyeron. No de ira, sino de una compasión inesperada. Veía su dolor, el peso de secretos que los unía y los ahogaba. Como las cadenas de un penitente en Semana Santa. He odiado y amado a la vez. Admití. A Julián por el pasado. A ti, Raúl, por el sueño. Pero ahora, ¿qué somos? ¿Víctimas de un malentendido? ¿O parte de algo más grande? Horas hablamos allí, bajo el cielo de Sevilla que se teñía de azul. Compartimos historias, mis noches solitarias. Sus escapes a las sierras para amarse en libertad. Los planes de Raúl para un futuro lejos de prejuicios. El conflicto rugía en mí, la sociedad que nos condenaría. Las familias que nos repudiarían. Pero también una chispa, la posibilidad de un trío de almas entrelazadas. Rompiendo moldes en una ciudad de tradiciones. Al atardecer. Cuando el sol pintaba la plaza de oro. Tomé una decisión difícil, la del perdón condicional. No sé si puedo amaros a los dos. No de inmediato. Pero sí puedo intentarlo. Juntos. Como familia elegida. Nos abrazamos. 3 cuerpos en un nudo de vulnerabilidad. Mientras un grupo de turistas aplaudía un espectáculo de flamenco cercano. No era un final feliz de cuento, era humano. Crudo, con promesas de terapia. De mudarnos quizás a Barcelona. De enfrentar el escrutinio con la dignidad de un torero. Sevilla nos vio partir esa noche. Caminando por el parque de María Luisa. El Guadalquivir testigo silencioso. El amor. En su forma más controvertida. Nos había herido y sanado. Y en esa ciudad de pasiones eternas. Supimos que el verdadero drama no es el engaño. Sino la valentía de reescribirlo.